Totu sa 'idda 'e Nurri est sa prus frecuentada de sa genti. Est de is primu domu de sa 'idda po sa genti chi 'enit de foras a agiudai personas o àteru. Si ponint ananti de sa de sa porta de sa domixedda cosa mia e nd'intrant po domandai acantu bivint is personas chi funt circhendi. E a chini est circhendi angionis, e a chini est circhendi casu, e a chini est circhendi binu, E a chini est circhendu femmina po si coiai, po dogna pugnallada tenint annoa domu mia. Scusit, seu benniu po invitai sa cunfraria de Nurri a sa festa de Santa Vida de Serrenti. Iat a predica po prexai una paga de su lioni. Casi ca est un'omini basciteddu a broccu de lepureddu sposu. E un'atru, scusit mia, seu circhendi a Francu Craboni, casi ca est aberti tunda, m'ant nau ca tenit binu 'onu, Bidu chi acabai torrai su mortabiu, po prexeri non dd'ia podi torrai a agatai a Francu Craboni. Casi chi 'olit a Francu Craboni bandit ananti de su cumunu ddoi funt cussas gradinatas, a Francu ddu ferrat totu dinniculliau. Totus a innoa domu mia chi no podiant andai su coru a sa buca. Mi parit chi dd'at donau torra tempus e poi non ddu agatat mancu su. Non s'intendit Salvatore. Mi ndi tengu. Avanti. Avanti. Mi podit copai torradu. Sì, si copai. E comente istat? Aspetta ca mi ndi tiru su scialli ca c'è una basca. Adesso est sa menopausa, non riusciu a. Mi naras, tue custas partis. Senza sia. E si ddu pois agatai. Cici, nc'est. Ah, domandau de Cici. Cicita, mulleri mia, est andada a si comporai una pariga de afitas. Ca dd'at ispuntadas in sa pranta. Si iat a poi stampai cuddas crapitas e fentas nende menetu, no si frimat unu minutu. E peus de su de Simoni ca girat dogna furrunconi. Aici etotu est pobidda mia, lassat arrastu totu sa 'idda de Nurri. Ca una pudda chi no scit a cantu criai. Arrastiau, mischina, ddu fait po si stirai unu pagu. E dda 'olit, sa femina chi no nc'essit pagu pagu po chistionai cun calincuna amiga, po scì ca s'amàchiat. E vostei gei ndi fait is partis, sai, ca no s'amàchiat nosu. Sa femina chi no donaus atentzioni fait amachiai s'omini. Chi gopai, lasseus perdi is chistionis a una Seria mo po s'agatai ca tenia papau. Seu totu su mengianu acuendi is froris e sa chi ddus biu parit ca si 'ogat de sa bellesa. Tengu una macchia bella donna chi est un'amori. E is froris de Maria Luisa funt una macchia. Castit in domu ddu tengu unu giardineddu chi no ddu càmbiu mancu cun su giardinu chi tenit su presidenti de s'America, no ddu càmbiu mancu cun totu s'oru 'e su mundu. E ddu tengu geranius, e ddu tengu bocas di leone, e ddu tengu crabetus de ogna calidadi, E ogna santa dì fatzu de totu po ddus acuai, gopai, mischinus, m'andant a tenni sidi. Si dda presentu, gei acua de froris, ma acua de issa puru, canti ca no dd'andat su succi de l'arriadroxa. Chi 'onais a bufai de l'acua de s'asciuta sa tassa o? Acua su bottiglione asuta 'e sa mesa. Puru si gomai. Si, si gomai. De acua froris ca funt assidius. Ma nosu puru seus assidius, no chi cadda cundiu. Ih! Ma casti ita bella s'idea chi tenit gopai! Is pentzamentus chi portat fustei funt un'amori! Deu dd'apu sempri nau ca gopai est una persona scuisita e intelligenti. Castidi una tassixedda 'e binu parit ca ddi prexit immoi. E poi su binu ddu scit fai! Chi ddu provais parit unu rosolliu! E non mi ddu 'antit meda, si nunca nd'arribat totu sa 'idda in prucessioni a noa domu mia. Aspetti pagu pagu. E ita fai, mi cumbidat? Si, si, aspetti pagu pagu. Ah, si, si, si. Sidixeddu tengu. Oi sa 'omu chi tengu. Ma castia. E ita? Là comai, custu gei genuinu, custu non ndi portat mexina nossa. Arratza 'e connori chi portat, ma castiau. Ah, ita bellu. Gei est nomenau custu binu. Scusi comai, ma non si est ghetau su binu a sa tassa? Nossi, nossi, non mi nd'at ghetau comai. Scusidi mia, ma mi bidi gei seu beceddu, scusidi mia. Est s'edadi, deu puru seu aici, a bortas non m'arregodu nudda. Ma castiai ita bellu collori chi tenit. Salute compai, salute. Salute. Aspetit ca m'at 'etiu cosa 'e drucixeddus su fillu de muscadeddu. Ah. E candu apu arrangiau duas cadiras e poi si papau cussu drucixeddu chi m'at 'etiu. Aspetit compai, si, si, ti aspetu. Merenda. E no, chi ragazzi, e te dici, adesso è digiuna pure, no? E tanto con questo è tutto. E oggi ci pensa più. Oh, che come hai visto? Bello, su. Ah, Ah, tu amore. una cosa bella. Ma che dai da più su di me? No, tutto qui sulla volta, non mi sento bene. Buono, compare. Buono. No, salute. Salute. Chi ha compare? No, che non ha trovato la Sicilia, questo è solo peccato la senza carrata. Io non è caro la senza carrata. E te ti bene, che senza carrata si potessi, no? Ma vale tranquilla che non si guarda, no? Ah, tanto, un'altra da Sicilia, dai. Oh, io... Questo mi... Mi passa buono proprio. Chi ha questo? Che si dà vantaggio, Antonicco. Tata si è andata a gattare, c'era 46, 97 anni. Sì, ma no, no. Questa vita benedetto, prangente. La pranga pranga, da serale è cussa. Sì, appena che mi hai già quindi date compare. E come andava a mettere su presta salino, con scopito pure? Questo appena visto il suino, se ne pensai sul certo, se senza si c'è fare il suino. Ah no, questa è l'ultima. Bravo, vita mia, no. Prima mi morri, narami una cosa. Ma tu mi sei mai traiscio. Eh, Gesù Cristo mio, sa sempre la gente. Ma però come mai, non è riuscita a sapere d'Italia, che non morto. E andavo, vita mio, ti dopo traiscio. Andavo tre volte. Tre volte, andavo, mischino. E con chi mi mai traiscio? E andavo, dopo traiscio, però l'ho fatto sempre con lui. Ma cosa niente. Andavo tre volte c'era questo giovane. E questa canta di morire, dolore su cuore. E mi ci ha portato a castello per operare. E sì. E schirurgo non l'ho detto operare che non c'è avuto da fare. Devo ho fatto di tutto. E tanto stanotte Sì, sì. ha cominciato il chirurgo a cena. E... E sono grazie da operare. Via! Alla vita mia si è fatto questo con me. Grazie, sei ancora più, chiedi perdono. E se secondo E no, seconda volta. No, la ricordo, ragazzi, tutte queste avere con attività. A una vece mi ricordo. E non tenia da suinare, e non si ne presta a me. Devo cosa. Manco in banca. Fortuna dei più stava. Deo stanotte, a pubblicità c'era sui banchieri. Grazie, sono grazie sui tu pronto. Ah no, grazie, vita mia si fatto su a me. Si sono caricato pure. E la terza volta non che rimane traiscita. E no. At nau, T'arregodas candu a marolla a marolla ti ses bòfiu ponni in politica? E li manca centottantaseti votu po binci. Est aici. Ah, ok, ca ddi pupaus a custa domu. Salute. Salute. Bolit nai chi Deus m'at donau po cundanna custa tassa, in pressi mi ndi sigat un'atra. Ok, ca si dda torrat prena. Oh, ma poita custu mengianu tenit sidi meda. Nudda, nudda, no apo papau nudda custu mengianu. Ma ma nudda però at giai, eh? Est s'ansia. Su tzicheddu gei dd'at. Ok. Ma bellu, oh ita cosa bella. Ma castia ita, su colori chi portat. Ma sa tassa mia cali est custa o cudda? Sa tassa 'e fustei. Dissi. E cali est? Custa est sa de fustei compai. Mi dd'apu imaginada. Ah, e custa est sa mia. Si, si. Oi. Tocat compai. E deu mi parit ca m'intandu si no sa cosa no est. S'ingraiat. S'ingraiat meda. Cumpretu si. Tengu cosa de fai, depu fai sa spesa, mi depu fai su letu ancora e su prangiu puru. Tochi, tochi. Oh ita arrori. E a torrare a arriri, su compai. Ehi, sa mesa ma belli si, ita succedit compai. Ita dd'at sucediu? Ita arrori. Ormai, custu est totu. Oi oi oi, ita dolori lègiu. Poi is costas. Deu dd'ia crei ca mi depiat strupiai gomai. Oi oi oi. Poi su pisci de sa gamba. Su pisci, su pisci, su pisci de sa gamba. Su pisci. Cun su pisci su binu nieddu no andat. A su pisci ddi dexit su binu biancu, Vermentinu Oppuru Nuragus. E cussu Vermentinu ndi tenit cussu cunfraru chi tenit sa 'omu de fronti a sa ingixedda cosa sua anant 'e 'idda. Cussu gei ddu fait bonu, ma no cumbidat no, mancu po su predi po sa missa ndi 'onat. Oi oi gomai, a totu fracassau. Oi oi oi, tocat gei pesat is chilus, ti dd'eis trumbada a pitzus comenti una montagna. Oi oi oi, deu de custu no ndi sanu no. Oi oi. Coraggiu gompai, deu non mi seu fata nudda. Per fortza, is imbriagonis candu arruint no si faint mai nudda, però s'assistit su spiritu divinu de sa gata. Ma speru chi no m'apu segau cancunu arremu. Oh, speru de no. Tochi gomai. Andit. Pighit is tassas e fandiddas a sciacu de casi da intru ca dd'est essi cancuna cosa de sistemai. Prima chi 'engiat pobidda mia, ca cussa chi no agatat totu in ordini, mi pigat a tzerrius a tocai su fuiri de nudda. E gomai, immoi ca s'agatat cun su fiascu in manus, no dda de benni s'idea de bufai a sola. E gompai, cumenti a fai? Postu tassas ocupadas in manus, postu ocupada de is tassas, no intzertu mancu a fueddu. Allora est meda a ponni is tassas a una parti e a bufai conca a su fiascu. Ita m'at pigau po umbriagoni. Oh, ita ma. Ti barras! mai. Chi si rogliat sa Santuanni candu rientrat. Sa lingua cancarada. Cruz, si, si podit. Va, va, va. Buonasera. Buonasera. Deo seu de foras e non connosciu a nemus in custa 'idda, 'engu de Pabillonis. Po ddi nai sa beridadi, seu beniu s'atra dia a su comunu po mi fai unu documentu e apu biu una bella picioca chi m'at scorau de sa bellesa chi teniat. Deo ddi depu domandai un'informatzioni. Deo dda 'ollu domandai, ca tengu intentzioni de mi coiai. Se est possibili, si non est impegnada cun atru. Deo de candu apu biu a issa, seu a furrius e a tradoxus cun sa prandixedda e non mi pigat prus sonnu. Non ti callat sonnu? Eh si. E tui a facci manna ti ses benia a Nurri a circai mei. Seu innamorau, seu De Pabillonis. Bella tzaculada in citadi. Non ti callat sonnu de candu as biu cussa picioca de Nurri? Eh si. Chi non ti nd'andas a lettu de Nurri, ti 'onis una scorriada de custa schinadura, mica gei ti callat su sonnu. Non mi neris una cosa diaici chi m'apu a morri de infartu. Amore mio, perla dei miei occhi, fanciulla delle mie brame, ciliegina sulla torta nuziale, agiudimi fustei, deo dda 'ollu fueddai, dda 'ollu chistionai e bastat. Seu beniu de custu mengianu e dd'apu bia passendi in sa 'ia e no apu tentu su contu de dda fueddai. Non mi nci 'essiant is fueddus, fua tropu emotzionau. Mi seu acuntentau de dda castiai cun is ogus fintzas a candu intràt a municipiu e seu abarrau mes'ora incantau a s'enna de municipiu. Ita bellesa rara, cuore mio, amore mio. Toca, torra a bidda tua, ca a morri mancu aici non ndi 'oleus. E tandu, ses abarrau mes'ora castiendi fissu su portoncinu de su comunu. Ma ti portat de cerbeddu si o no? Tu ses tocau de su martellu 'e Santa Maria, chi t'at borau de una picioca 'e Nurri senza ndi sciri mancu su nomini. Toca, faidindi a lestru de Nurri via. Currendi ses? Vai! Curri! Presidenti a Pabillonis dd'apu a torrai su pratu. Eia. Dd'apu a intzulli is canis, dd'at a depi mussiai fintzas su paneri e nd'at a depi torrai innoi a Nurri senza fundamentu is caratzonis. Vai, vai, vai! Fai su curri! Totu mancu sa domu mia biet. E boh! Ita meriglieddas, anti una laura meda de spaciai, anti no ti fais unu giru ogna dia? E ascurta, gei ddu sciu ca deu pensu meda, però gei ddu sciis puru ca deu candu essu ndi contu fintzas de mellus notitzias a tèssia. Però si sciri ita est sucediu, segundu mei mancu nci creis. Ita est capitau? Unu cunfrada anca nc'est sa tzia Campanilli, mischina, non nd'est arruta a terra. Scerau, ca s'est totu pistau. Nci dd'ant portau a s'uspidali de depi portai calincuna fratura, mischineddu. Ddi fiat una stocada a Campanilli, cussu nc'est sa tzia Campanilli po ciapai is picionis po si ddus coi e si ddus papai. Ddui portànt su Campanilli cussus picionis, funt abetendi propriu a issu, ma gei nd'est arrutu però, sa lastima. Cussu depit essi su samugheu. Cantu samugheu girat. Dogna logu e dogna stampu. E po sitzigorrus, e po cartollinus, e po isparau, e po sa fìgia po is crichilloni, po mercau sa presoni ndi portu. Ah, Cicita, ndi seu benia cun custa bella picioca a bratzetu, a conca foddiada a tipu pacu, mi parit un'ou 'e Pasca, ita est capitau? Citu ti Norato, ca est a dolore 'e conca chi parit ca s'amàchiat. M'ant nau ca nche dd'ant pitziada de ou. Totu po crupa de unu piciocu stràngiu chi a ca dd'at castiada e si nd'est innamorada de issa. Sceda meda. Seu circhendi a tzia Grannina po ddi fai sa bixina de su pitziamentu suu. Ma seu passada a domu sua ma no ddu est. Tui no chi dda passas bia mi scipas nai innui podit essi. Est innoi. No po mai! No mai! No po mai! Seu innoi! Aposentu de coxina, a mi castiai. Po sanai is malis de su piatziamentu suu. De su cu, de s'ogu! Ih, Gesù Cristu meu mi seu sballiada arroru. Scusai, Bessi, ca oi non seu cuncorda, apu bufau una tassixedda de tè a mengianu e basta, mi faci Si, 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 castiai, mi. Po sanai, innantis. Senza sia. Feliu. De s'ogu. Microfonu. Po sanai malis, teneus de su pitziamentu 'e s'ogu. Deu seu speciali. Apu imparau de tzia Lillica bonanima. Tzia Lillica gei fiat bona. Sceda, mischina, unu unu siat. Però deu imoi seu mellus de issa. Po sanai malis e totu dolori beniu de su pitziamentu 'e s'ogu. Gopai. Oi, oi, sa conca mia. Oi, gei si scoppiat. Dda tentu aintru. Fait totu a cropu surdu, si fait aici mi. Pum pum. Parit unu motobicu in funtzioni. Agiudaimì, Poi sia ca m'at a comai. scoppiai imoi etotu sa conca. Poi sia comai rimasta vicina. Allora amore no, sta picciocca e m'at arrestai ca s'at a chei a bucciai. Sceda, filla mia, pesadindi pagu pagu. Ih, sa picioca est tropu bella! Est prena de fascinu! 'Ollu nai, comai, est prena de ermosura fisica! E totu custu fascinu de bellesa atirat is ogus de is ominis mascus. Po su prus dda castiant, dda disigiant e si faint benni doloris fortis a conca. Totu po crupa de su fascinu chi portat custa bellissima creatura. Bella Ma castia. De su fascinu. La fasci. Sa crupa puru est babbu, ca mi ndi fiat bessiri sfascinada e srementu de su sacu. Fintzas sa fìgia mi nd'est depia bessiri. E po crupa de custa sfascina mi nd'est beniu su fascinu. E immoi totu is ominis mascus chi mi bint si innamorant de mei, mi disiant che Avanti! E chi n'è? Oh, marocchina La mancaste averti lui! Non volevo nulla! Cecina, non volevo nulla! Che questa picciocca ce l'ha la pure che muore in disia e questo vuole da significare. Pochi d'incendio questo marocchino che mi ha appena macchina! Tocca vai, vai, che non mi scappo solare, mica te non nada. Ascolta ragazzi, se tu dai una cosa a me io poi ti do una cosa a te. Via! Vai via se no Sa brucca. La zia Carolina ti fai sta medicina. Ah, tu ti trovi questa lettorina. Grazie, grazie, non avete grazie. Oi, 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 sta conca. Esce da. Oi, oi, oi. Mischinetta. Oi. No, castia. Sì. Hai questa picciocca non ti passa. No, sì, no. Sto... Mettimi un boccale acqua Sì, sì. e uno scanto grano di trigo. Che ti faccio prego su chi mi imparassi a caponane. Sì, sì, sì. A sapere una medica su dolore conca di passa. Allora, vai a dietro e metti su trigo, quando io ieri su bocca all'acqua. Che te deve donare, papà? E sciapico, vai, guarda, che sta che si Che stai stai? Oi, oi, oi. Figlia mia, che moglie ti passa, la zia Carolina poi ti fai questa preghiera. Te do. Oh, Proprio dici. Gesù e Sant'Antioco, quando tu la delizia io, Santo Liberao, a tu te io tanti Santo Piano Conti, che ti pongo sta mano in fronte, e ti pongo sta tra mano in salesta, chi non ti ma sta non testa né per una notte. Santo Giovanni Battista, chi ti torre cara sa vista. Santa Maria Grara, chi ti torre sa vista grara. Santu Damianu Luxi, imoi deu ti fatzu sa gruxi e pregu ti cantu, in nomini de su Babbu, de su Fillu e su Spiritu Santu. Amen. As a biri ca su dolori chi ti conca ti passat. A mei non mi parit chi mi siat passendi, no. Ah, ca no, si aspetit, subitu subitu no passat. Mi, nd'apetiu su paperi 'e s'acua, tzia Grazia. Ah, grazie, grazie. Eh, eh, ti circu unu strexixeddu puru. Si, unu strexu e su trigu, custu ddu prantzeu. Ah, t'agatau su trigu. Eccolo, né Cicita, po fortuna ca comà non ci dd'agatais pudda, si no non faceva fai mancu sa mexina cun sa picioca. Grazie, grazie. Prego, prego, ddu poneus, no, no. Deu poi mi sciacumanzu, poita po fai sa mexina mi tocat. Spero chi andi beni custa cosa e funzioni. Però deu no est chi andi tropu de acordiu cun s'acua, ma. Ascurti! Tanti binu, mancai funtzionat de prus puru e fait prus efetu. Nossi, filla mia, po fai bredus su binu nieddu no andat. Su binu nieddu andat bufau. E su binu nieddu in granu de trigu non serbit. Mo furriasì pagu pagu, sa mexina podit fai sa Ma castiai is billucheddas chi funt pinnigadas in su trigu. Oi, filla mia, e custa est sa carta di morra su colore conca. Ih, castiai. Po mei tui pagu vida ci tenis. Oi, non mi ddu conti da mei. Deu no bollu morri giovunedda. Gei m'est costesti beni. Su bellu ca mi so nati di pensai in Miss Universo. Agabau sturra, zappa, Dios, su puntu de re. Ah, stai geminando, a me mi fai male a biri genti morendu. C'è da avere tragica. Che mo, sa granina, si fai biri su podere chi tenit. Però, su pregus. E sona subito sa vizia. Ma castiendi 'eni is billucheddas. Is billucheddas funt seti. De seti torrant a ses, de ses torrant a cincu, e de cincu torrant a cuatru, de cuatru torrant a tres, custa cosa est longa compa'. Bollit nai. Lassadi dda biri a issa puru. No, no, dopu, custa est cosa mia. Bollit nai ca s'omini chi s'est innamorau de tui est dispostu a fai qualsiasi machiori po t'atirai issu. Eh! Cust'omini no t'at a lassai mai in paxi. Custa est una persecuzioni. Ddu scis ita 'olit nai candu s'omini trumentat sa femina a dì e notti? No, si no ddu sciu. Ddu scis compai, cust'est ddi nant. Ddi nant Storch. Tzia Cicinta, unu fueddu mali aici no dd'ia intendiu mai, depit essi unu fueddu satanicu, custu spirri, zinghi, dd'apa a morri de custa cosa eu, ita tocat a fai? Spirri, est unu fueddu lègiu de ti, ma remediu s'agatat contra de custu spirritu. Eh, ca est una cosa aici gravi, ma chi no bastat a fai feti sa mexina de su vitziamentu 'e s'ogu. Innoi siguramenti depu fai sa fatura contra a s'omini beniu de Pabillonis. Eh si, siguramenti. Gomai Cicita. Ddu tenis un'arrogu 'e arroba biancu e unas cantu pullas ca ti fatzu subitu sa fatura. Subitu, tzia Gladina, circau totu su chi ti srebit po ci nd'essi stesiai de totu pabillonesu innamorau de Isabella. Giustu, nci ddu depiu bogai de curri cussu pabillonesu, ca sa vida sua est de duras feminas nostras. Tochit gomai, buffit. Oh, no, si grazie, no, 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 deu continuo a documentare, no, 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 si, e is agullas. Totu innoi. Eh, da bene. Ma chi si totu sciasciau. Eh, non mi svegliato, non sa, ma no, via. Sì, poi deu cuncordu custa pipia zappulu e poi dda prenghi a cuddas. Sì, E sì. ddi fatzu preghiera speciali. Poi furriai si torra po fai po fai custas cosas, insomma. Duncas, ah, mo podis, mo podis castiai. Però castiai ma non mi ndi pigheis su treballu a mei. A innoi sa cosa est, mo cuncordu sa pipia tzappu, isperu chi essat, e poi dda prenghi a cullas e ddi fatzu Arrobi. Castiai Cicita, non ti faccia scrivere. Ecco qua, fatta sa limpiezza. Moi da bene, la culla se ti più preghiera spezzale. La Carolina ci si vai. Prandu in sa pipia roba, sa prima culla. Chi si innamorato dei Babilonesi, ti torri su sangue una quadruglia. Ti pranto una culla de mano deretta, a su babilonese, sia da sparare a fucile e a scoppetta. Ti pranto una culla in mano e manca, su babilonese, chi arruota si struppidi e cammina da pappata s'arranca arranca. Chi è babilonese da spiccichi sa fattura. Anche anche se sa, tutto si è capigliato. Altra cosa su babilonese non ordinavo. Chi si crepita oi e case si erano atterrati. E compravo si accompagnavo. A su babilonese. Viene da dolori forti, se te conca fino a perisi, chi brulli sciuri si innamora di issu. Scendi de murri tutto prevedi. Via! Oh, zia Grallina. Dai, Ancora va bene. meglio, su che ti fucchessi una Grazie Che vuoi tu da grazia? Anche da buono complimento. Non c'è male ormai. Ma volete fare sapere di Cava Santa Rosa, che ti avessi rimani, sì. Se quando sai ci gioco te. Se ti per fai, senti che non gli fai te. Il muore però. Cioè nasce il problema, chi con mai questa fattura porta la con il pizzo del spabilonezzo. E come ci vede? E noi? Noi tocca cercare due o tre persone. Ah. Ci si scontava tutta questa cosa e adesso noi si incarico di fare questo dovere e ci dedichiamo. Certo. Ti tocca fare la cosa, ma sì. Brava, ma non ti fai nulla. E quindi posso Io ci fare penso delle- a cercare Sì. questa persona, Ah, dai, eh. dimmi solo tu Genova manca, dai. Oh, Va bene, dai, siamo siamo. Oh. Oh, io ho una sola storia, sai. Come mi liberare di quest'uomini malfattori. E me non mi piace tutto questo murichiccio, non voglio essere tu che non tu sei dei nurri. Io le sarai la mia, te si trova scordo su e basta sta su dinanzi a Granina, che sono un buon dottore specializzato in questo campo. Zia Grallina, a grazie dottori. Su primario su ospedale civile Castelli. Uguali. E tocca, se tutto sai ci giocano de ore, ci per farsi, de chi missioni fai bene. Tiene la regione, Ma no. Dissi. Sì, sei tornata. Ah, niente. Eh? Ha pagato questo tesoro. Buonasera. Buonasera. Vai, ti siamo disposti a cercare in tutto l'urri con su brutto babilonese innamorato di Isabella, con su brutto viziatore Ugo. Bene Eh? fatto, grazie, grazie. Eh? Chiede da me con precisione su Cuba. Ciccitta chistiona, chistiona, però non ha nulla. A un premio scettica, che mi paga cosa faina di Cuba. Dai, Luisa, dai, chistione, chistione non la unta! E io sto a scaricare, come Non dici? voglio da pizzaccare! Alcuni, Affa, Tu, la sapete schistione, schiedi che spiego io, tocca. Anda bene. Beh, ho fatto questo in piazza. E si dda depit ponni in pitzus de su pabillonesu. S'est innamorau de custa brava picioca e non dda lassat in paxi. Dda castiat cun ogu de ghiaciu, cun d'una castiada malefica. Dd'at fatu 'enni dolori forti in sa conca chi parit ca si morit. Ma castiai. Poi tui, cun s'amigu tuu, pigai custa pipia 'e tzàpulu e nci dda depis ponni in pitzus a s'omini beniu de Babilonia. Castiai si nci dda intrada sa busciaca, non si 'enit prus a beni, mi. S'importanti est chi custa fattura lompat a su pabillonesu, mi. Andare tranquillu, però. Senti paganno. Custa est sa fattura. Custa est sa fattura. Un'arrogu 'e tzàpulu totu prus de agullas. Ma ci funt is preghieras, no? Custa est una maledizioni chi at tentu. Ita leggia chi est, facci puru. La posso toccare? Ok. Ma no, tieni, ca ti bois pigai sa maratona. Attenzione ca ti piga su pigoni, piga piga. E ita est custu pigoni piga piga? Oh, ma è una disgrazia troppu leggia. E ita tocchendi tocchendi custa sa fattura? Fait innamorai a nosu puru de custa bella picioca. Chi mi innamori 'e un'altra picioca po figgia mia mi curcu totu sa 'idda cun unu schironi. Oi sa conca mia, cun totu custas chistionis funt torrendimì a doloris a pitzus de cucuru. A cagliai mi dda faxeis biri. Ma davvero, trofeo del calcio trofeo sì o no? Chi si pagat? E cantu si 'onai in euro? Cent'eurus andant beni? Cent'eurus. Nosu trasportendi materiali perigulosu. Tocchendi custa cosa, ma est trasmittida a nosu puru sa maledizioni, gei dda fait meda chi. No, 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 no. Custa est una un'atzioni perigolosissima, chi est rischiosissima. Mi voglio milli. Milli eurus, esagerau. Cosa seria, capirai. Deu càstiu, tengu 20 cent'eurus, non sta. Compari, non sei, non te ne Ok, ca prima dda cumbidi, va. Dimmi, compari. No, ma deu si nai. Si ddu pongu poita scedau, no mi mori. Cust'est. Pensi prus beni fatta sa cuxina. A buffai in facci u lupu. Duncas cent'eurus. Si nant a buffai. Ma deu si nai. O sa, non ci vai poita est troppu caru seis. Fei su scontu e si cumbidau. E cosa? Sa protesi sciascia custa. Ok. E dai no, Luis, Tantu s'at nau milli. Si, si. E fai Eh, c'è la cosa più cosa da stessa, noi. E tandu funt centu. Duxentus. Oh, ita no. Trexentus, cuatruxentus, cincuxentus, setixentus, otuxentus, noixentus e milli. Tocat, Ma ascurtiti, ma a contau beni? Si, si, apu contau Mi beni. parit ca sballiau mi. No. Si, si. Eh, centu, duxentus, eh, eh, cuatruxentus, cincuxentus, sexentus, setixentus, Allora, Eh, la manca di nada. No. Ma no, essi troppi sicuri. Ah, guardi, ti cosa seria custa, non, non potevo fare cosa da aici. Eh, Ehi, ehi. io risanai questa picciocca. Oi, sa no. Basti che si mobile non da morire su serio tacciò. Ok. Mica entra bene, sa battuta tanto le festone. No, perché... Mira. Ma non ti mazzare questa sfortuna. Già io vado fortunato, perché? La posso mica sa cosa? Che ti dà La posso mica sa cosa? Mi te la spiegavo, perdona. Ma bene, ragazzi, sono tutte queste questioni da ascoltare Luisa e Piero. A un tempo che si innamorò di Isabella, che anche mandava ad uno de su babbe de sa mamma di Isabella, che ancora di domandare sa mamma de sa villa. O tanto, un po' non girai in tutto sa ida de Lurri, che non sai cantare questo picciotto, ma giri direttamente a sa questo uomo, a su manco, a cantare questo babiloneso, a scusa e scusa, ci devo sa fattura che preparò a grallina, a su manco ci devo fare, ci fai stesiare de Lurri, questo brutto babiloneso. Mi raccomando, capito? Però, nella zia mia, la piazza, se io devo passare. Ah, certo, certo, Gesù non ha ascoltate, vosatros oggi siete dei noi e passate su Corso Italia. Ci dai si voglia, e noi, ah, giusto, sai con te, e poi te pure ci dovrai, sai, ah no, a piano berlinguese, da regolare. Scusa Susa e poi mi vai avanti. E poi ci cambiamo su Crevince. Eh? Oi! Oi! C'è Custu est sa 'oxi de su pabillonesu, de unu No, no, su pabillonesu, ma come diat essi? E come chi sa perdixi andat a bene su cassadori, non è possibili. Oh! Oi! Oh! Ddu intendit, est issu, dd'apu connotu, de unu fu. E ita funt custa cosa? Pintili, pintila io! Oi! Oi! Ma chi est bella sa prestàntzia che est bene su pabillonesu? Pregala! Cosa colca? Non ti me! Oi! Oi! Concorda! Sei andato unu de su babbu de sa mamma de sa picioca mia, po dda domandai! Su babbu fut unu marroni, non m'at lassau fueddai fueddu, m'at cumentzau a scupi a conca a is palas! Deu m'apu cuncordau e e m'at scutu de sa parte 'e su ferru unu! Oi oi! Oi! E scutu de sa parte 'e su ferru! Ma cussu no! Ma tempus su tempus de ndi ddu tirai su ferru! Est istada una dimenticanza, una svista! E cussu candu depit arropai a marroni, su ferru si ndi ddu tirat sempri! Est istada sa primu 'orta, moi tenga passienzia, sa prossima 'orta at essi peus, no? E dopu at sighiu sa mama puru, at pigau unu trucu 'e scova e de sa lestresa chi teniat intendiat feti strobus. Oh! Non m'at lassau una partisana, pentza chi mi fui is peis! Deu gei ti dd'apu nau a ndi nd'andai de Nurri, ma deu chi fai su prepotenti, nci seu andau a forrogai sa 'omu 'e sesi e m'ant spitzulau. Spitzulau a corpu de marroni e de mei iscopa m'at pigau. E dopu at sùliu fintzas a iscai, là, ma chi deu seu totu su pareri, là, e deu mi passat s'innamoramentu, oi oi. Ta lastima est ca non ti scis cumportai. Eh, ddu bisi ca t'est educada? Seu 'enia a domu 'e gopai Onorato, a no gopai, e m'at cumbidau, e cumbidau beni puru. Ei est berus, solu ca fustei no s'est innamorada, chi si fut innamorada già tropu po fustei puru. Ma immoi però 'Osatrus, chi depu portai sa fatura chi apu fatu acanta 'e su pabillonesu? E inveci su pabillonesu nde beniat a pei nostu. Depeit torrai su dinai! Comente non dd'at detto a pei de fustei, e moi su dinai abarrat cun nosu, gratzias e àtera borta. Colpo di scena. Vi ricordate zia Grallina? Aveva fatto la fattura affinché il cittadino di Pabillonis non si innamorasse più di nessuno e nessuna persona si innamorasse più di lui. Soltanto le pecore di Nurri dovevano innamorarsene. In effetti, falliti i problemi di cuore, la fattura fece innamorare tutte le pecore di Nurri. E queste, impazzite d'amore, lo cercano disperatamente ovunque, abbandonando i loro pastori. Il cittadino di Pabillonis, scappando, si porterà via con sé tutto il bestiame di Nurri. Giusto mai! Ma non per fustei! Troppo prevesi innamorata de custu pabillonesu! Sa cooperativa est fallia! Totu prevesi andant a Pabillonis! Sa cooperativa senza prevesi, nienti casu! Ih! Gei mi dda fai crei ca po curpa 'e unu pabilloneddu in Nurri depiat sucedi totu custu carraciu. Ma cun totu is bellus piciocus chi funt sempri setzius unu santu letu. Ma propriu unu pabilloneddu si depiat innamorai de mei. Gei m'est costau. Tzia Grallina at provau a mi fai sa mexina 'e su pentzamentu 'e s'ogu. Ma non m'at fatu nudda. Su dolore 'e sa conca non m'est passau. Fortzis fut stetiu mellus chi fessa andada a farmacia a mi pigai un'aspirina. Poi at fatu una fatura e totu brevesi si funt fuidas de innoi. Boh, non sciu comenti apu a fai. Innoi tocat a circai un'arremediu. Mi parit ca mi lompat municipiu, ca inguni ddoi tengiu santos in corti, bollu biri chi mi podint agiudai. Ordinanza de su sindigu de Nurri Munticu Scaresci, via PSL. Numero 1 miliardo 234 milioni 567 mila 890 eccetera eccetera. De su bintotu de settembre duamilla e quindici, chi at essi sa dia de oi, non de cras, o de aisero. Anzi, ordine a su pabillonesu chi si ndi torrit immediatamenti de Nurri, chi si nd'andit immediatamenti de Nurri e chi lessit in paxi sa signorina Isabella, Certu ca su nomini gei si dd'ant intzertau, eh. Duus, a is brebeis chi torrint immediatamenti a bidda. E a tzia Grallina a lassai su 'inu sa carrada e is faturas a su consulenti. A Isabella a si pigai una bella pastiglia po su dolori 'e sa conca. E chi 'olit unu piciocu a si ddu circai in bidda ca su sindigu est ancora bagadiu. E poi a totu su pubblicu innoi presenti a onorai sa cumpangia cumenti mellus creit. Attori protagonisti, Norato, Salvatore Pinna. Grallina, Gabriele Lai. Lelletu, Giampiero Usai. Cicita, Danila. Isabella, Tiziana Deidda. Luisu, Luigi Mulas. Giampieru, Efisio Vacca. Marocchino, Daniele Usai. sindaco Enrico Pili. Grazie a tutti.